Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg sawv daws. Zoo siab uas hnub no peb tau rov qab muaj lub hwv tsam no los mus sib ntsib dua. Es nyob li hnub no los kuv kuj yuav rov qab los mus piav tham txog ib qho xwm txheej los yog ib qho kev tshwm sim uas nws tshwm sim tau qub qub los mus lawm. Tab sis mas qhov xwm txheej ntawm no nws tshwm sim tau txaus rhiab thiab txaus xob ib ce kawg nkaus, uas yog tus tuag sawv pem hauv plag rov qab los mus ntaus nruas. Yog li ntawd kuv thov caw tag nrho kuv ib tsoom niam cov txiv tsoom nkauj cov muam sawv daws, nej ho los mus nrog kuv sib cog piav sib cog sib hem nyob li zaj ntawm no mus ib nyuag pliag tom ntej no ntxiv, seb ho yuav tshwm sim tau txaus ntshai thiab txaus rhiab mus zoo li cas na. Nyob rau puag thaum ub, twb ntev heev no los mus lawm, nyob rau hauv ib lub zos ces txawm muaj ib nkawd niam txiv, nkawd niam txiv no no mas nkawd yeej laus lawm na. Tab sis mas nyob rau hauv nkawd lub neej, nkawd txawm yug muaj tib tug tub nkaus xwb, txawm muab tis lub npe hu ua Pob Zeb no. Lub sij hawm thaum Pob Zeb twb loj tiav me nyuam hluas nraug, muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 16 xyoo ntawd, ces nws txawm yog ib tug hluas uas nyiam nyiam mus yos tham hluas nkauj deb deb zej deb zos tag kev. Yeej tsis lam nrog tej phooj tej ywg mus ua ke ib pab coob coob los yog mus kom muaj khub li. Ces nws txawm mus tham tham tau lawv ib tug ntxhais nyob rau ib lub nyuag zos tom ntej. Ces nws txawm mus tham lawv tus ntxhais ntawd txhua txhua hmo li, tham tham ua nkauj ua nraug los mus tau ib nyuag ntu ntawd. Ces nws cia li coj tus ntxhais ntawd coj los mus yuav ua poj niam. Ces thaum no tus tub no tsis paub lauj, nyob li ntawm tus ntxhais ntawd tsev neeg los yog lawv cuab caj ces ntawd, lawv tsob neeg ntawd yog ib co neeg uas muaj muaj kab mob, muaj muaj mob ruas no na. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm thaum tuag muaj ib tug tso ib tug tseg lawm, mas lawv cov neeg ntawd nyiam nyiam ua dab ua ntxoog thiab nyiam nyiam sawv rov qab los no na. Ces tus tub no tsis paub li lauj. Ces nws txawm yuav tus ntxhais ntawd coj los ua nws tus poj niam. Nkawd twb sib yuav los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, lub sij hawm ntawd los Pob Zeb lawv tsev neeg tseem txom txom nyem, yeej tsis muaj nyiaj coj mus them tus ntxhais nqi taub hau los yog them nqi tshoob li. Nkawd twb sib yuav los mus tau ib lub xyoos txwm nkaus. Lub sij hawm thaum ntawd los tus ntxhais ntawd yeej rau rau siab los mus nrog tus tub Pob Zeb no khwv thiab. Ces nkawd khwv tau ib lub xyoos, nkawd txawm khaws tau nyiaj me ntsis me ntsis, ces lawv mam li mus them nqi tshoob thiab mus ua ib nyuag pluag noj me me ua kev zoo siab rau nkawd ob leeg, thiab hu ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob koom zej koom zos ntawd, sawv daws tuaj koom thiab tuaj saib hais tias nkawd yeej yog niam txiv lawm tiag. Thaum uas mus ua nkawd rooj tshoob, mas yeej hnov cov neeg nruab zej nruab zog ntawd hais zom zaws thiab ntxhi zom zaws hais tias, ub, ua cas tus ntxhais ntawd thiab lawv tsev Hmoob ntawd na, muaj muaj mob thiab los yog tsev neeg tsis huv, ua cas tus tub ntawd cia li lam tuaj mus yuav tus ntxhais ntawd lawm lauj yog? Lawv yeej sib ntxhi zom zaws li no na. Ces thaum ntawd los Pob Zeb yeej paub thiab nws yeej hnov tej lus ntawm no thiab. Tab sis nws los kuj tsuas xav hais tias, ab, tej no ntshe yog lus paj lus cua xwb, tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi. Ces los mus ua neej nyob tau ib nyuag ntu tom qab no lauj, ces thaum ntawd tus txiv yawg los nws yog ib tug neeg quav quav yeeb thiab ces nws yuag yuag tag kev. Lub sij hawm thaum ntawd mas tus txiv yawg no yeej laus lawm na, ntshe twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 65 xyoos lawm. Ces nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces tus txiv yawg no txawm mob mob, ces nws txawm tau tag sim neej lawm. Thaum uas tus txiv yawg no tau tso sawv daws tseg, tus nyab no nws yeej yog ib tug neeg uas siab zoo zoo thiab nws hlub hlub niam pog txiv yawg kawg nkaus, ces nws txawm quaj quaj tag kev thiab no na. Thaum uas lawv muab tus txiv yawg no kwv coj mus faus tag, nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd, thaum no mas muab suav lub caij lub nyoog los mus, Mas Pob Zeb nkawd twb sib yuav los mus tau tsib lub xyoos txwm nkaus lawm, los ua cas nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Nyob rau hauv lub vaj lub tsev ces tshuav kiag lawv peb leeg, Pob Zeb thiab nws tus poj niam nrog rau niam pog lawm xwb. Tab sis tus niam pog no no mas, nws yog ib tug neeg uas txawj txawj neeb kawg nkaus li thiab no na. Ces txawm muaj ib hnub Pob Zeb txawm hais tias, Ab niam, ua cas nyab wb twb sib yuav los mus tau li plaub tsib lub xyoos no lawm, los ua cas nyab pheej tsis muaj me nyuam li ne? Ces Pob Zeb niam thiaj li hais tias, Me tub, xyov yog ua cas li thiab tiag. Me nyab neb los twb sib yuav tau ob peb lub xyoos no, neb tsis muaj ib tug me nyuam li. Tab sis mas txhob txhawj, kuv mam li nrhiav tshuaj ntsuab thiab ua peb thaj neeb kho me nyab seb ho puas muaj. Ces niam pog txawm mus lob tshuaj ntsuab thiab ua neeb kho tus nyab ntawd txhua txhua lub hlis. Kho kho los mus tau ib xyoos txwm nkaus uas yog xyoo thib rau, los mus txog rau lub sij hawm thaum peb hlis ntuj, ua cas tus nyab ntawd cia li xeeb muaj ib plab me nyuam lawm tiag. Ua rau Pob Zeb zoo zoo siab. Ces los mus txog rau xyoo no, Pob Zeb txawm mus cuab luaj tau ib daim teb dav dav rau puag tim ib koog hav zoov. Nws rau rau siab ua teb, xav hais tias ib tsam los mus txog rau lub sij hawm thaum tus leej niam yug tau tus me nyuam ntawd tawm los, thiaj li yuav muaj mov noj thiaj yuav tsis txom nyem. Ces nkawd txawm rau rau siab ua teb, xyoo no los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum 11 hlis ntuj. Nkawd kuj ua tau teb ntau tsawv thiab, nyob rau lub sij hawm no ces cov nplej tab tom siav daj vog, twb zoo zoo hlais lawm. Ces Pob Zeb txawm hais rau Pob Zeb niam hais tias, Niam, nplej los siav siav lawm thiab twb zoo zoo hlais kawg nkaus li lawm, nplej twb los lov dam tag lawm. Es koj los laus lawm thiab ces koj nyob zov tsev tso, es kuv coj nyab mus ua kuv luag pw hlais nplej tom teb li ob peb hnub wb mam li los. Ces leej niam twb hais tias, Ab me tub, me nyab los twb yuav los so ob peb hnub tom ntej no lawm, twb yuav txog caij lawm. Es kav liam nyab nyob nyab los mas, es koj mus los koj mus ib hnub ces koj rov qab los mus tsev xwb. Ces Pob Zeb txawm hais tias, Maj maj li thiab, ib nyuag ncua kev deb tsawv thiab. Laj laj mus laj laj los ces kuv coj nyab ua kuv luag tso, wb mus pw ob peb hmos hlais nplej seb tag li cas wb mam rov qab los, es koj zov tsev. Ces nkawd txawm sawv ntxov los mus tsoov tau ob peb vaj txhuv thiab npaj tau ob peb daim khaub pam tau coj mus vov rau tom teb. Ces nkawd txawm tuaj mus pw hlais nplej. Tab sis mas Pob Zeb nws hlub hlub nws tus poj niam los yog tus nyab ntawd kawg nkaus, yeej tsis pub nws ua ib yam dab tsi hnyav los yog tsis pub nws ua liaj ua teb li. Nws tsuas yog tuaj ua Pob Zeb luag xwb. Ces los mus txog rau hmo thib ob thib peb ntawd kuj tsis ua li cas thiab no na. Tab sis mas los mus txog rau hnub thib plaub ntawd, lub sij hawm thaum sawv ntxov kiag xwb, ces ua cas Pob Zeb mloog nws tus kheej zoo nkaus li nws ntxhov ntxhov siab, thiab zoo nkaus li muaj ib yam dab tsi khuam rawv hauv nws lub siab, tsis qab siab ua dab tsi li no na. Ces los mus txog rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj lauj, nyob rau tom teb mas tsis paub hais tias xyov puas muaj dab tsi tshwm sim, tab sis mas nyob rau tom vaj tom tsev no, ces cov neeg noj hmo tag nrho, nyuam qhuav pw ntsiag zog xwb ua li cas txawm sis hnov suab quaj suab nyiav qeej nrua mas nrov doog diaj pem Pob Zeb lawv tsev tuaj ntag, ua rau lawv txhua tus ntshai tag. Tab sis mas lawv mloog zoj ua cas nrov tib pliag zoj li peb plaub vib nas this xwb, ua cas txawm ntshiab to lawm thiab. Ces thaum no lawv mloog ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj. Mas nyob li tej yam uas zoo li no kuj yog ib qho uas txawv thiab txias siab kawg nkaus. Nyob rau ntawm tsev neeg ntawd ua ntej uas yuav muaj ib tug ploj ib tug tuag, ces yeej hnov tej suab xyw nyiav, suab xyw qeej xyw nruas nrov ntsuag qees ua ntej lawm. Ces hmo no cov neeg nyob rau tom zos, lawv sawv daws lam pw xwb, ntshai ntshai yeej tsis tau luag, pw hmo no yeej tsis tau ib tug dab ntub li. Ces nyob rau tom teb, Pob Zeb nkawd ob niam txiv txawm pw pw txog ntua ib tag hmo, Ces ub, ua cas tus nyab ntawd cia li txawm mob plab nthawv nthav lawm ntag. Ces nws txawm tsa pob zeb hais tias, Koj txiv, koj sawv mus rauv taws thiab rho ib qho dej sov sov rau kuv haus seb ua cas zoo nkaus li kuv muaj ntsis mob plab sub. Ces pob zeb txawm sawv los mus muab cov niag taws hauv qhov cub rov qab ntsaub rau. Ces nws txawm muab lub lauj kaub fwj dej rhaub rau hauv qhov cub, ua cas cov dej twb tsis tau npau no na, ua cas tus nyab cia li mob plab heev zus heev zus tuaj lauj, ces ntswj lees saum txaj lawm xwb ntag. Tib pliag zoj ntawd ces txawm nchuav kiag lub dej los no na, tib pawg kua ntshav ntshiab si tawm plaws los mus ntag. Ces pob zeb txawm zoo zoo siab hais tias tej zaum ntshe yog nws tus poj niam yuav los mus so me nyuam xwb. Ces nws txawm ncaj qha los puag kiag nws tus poj niam rau xub ntiag. Ces ub, pob zeb los yog ib tug txiv neej xwb, ces nws tsis paub fwj lub plab thiab pab lub plab kom tau tus me nyuam tawm los yooj yim. Tus me nyuam los kuj loj thiab phav phav tag kev, ces ub, yug tsis tau tus me nyuam no tawm li lauj. Ib sij nchuav ib paj ntshav, ib sij nchuav ib paj ntshav liab ploog los mus xwb ntag. Ces pheej ua li no los mus tau ib xuab moos tawm no na. Ces pob zeb ntsia ces ub, ua cas nws ib ce daj tag, ntsej muag ces daj tsees, ho daim dib ncauj ces dawb lias lawm xwb lauj. Thaum no ces tus nyab no twb yuav tuag lawm, tshuav txoj sia ua nruj nriaj. Ces pob zeb ntsia zoj, tsis tau lawm lauj, tus poj niam sab dhau heev lawm. Ces nws mam li tig quaj thiab mam li tig hu niam hu txiv hu ntuj hu teb kom pab. Los tam sim ntawd ib leeg nyob hav zoov nuj xiab puag pem tej teb hav zoov hav tsuag xwb, yeej tsis muaj leej twg tuaj ua teb ze ib cheeb tsam ntawd li na. Thaum no nws txawm quaj thiab hu thov npaum li cas los ua cas ntsiag to xwb, tsis muaj leej twg nyob qhov twg yuav pab nws. Ces tib nyuag pliag zoj li plaub tsib nas this ntawd xwb, ces tus nyab no cia li tuag lawm lauj, txoj sia tu nrho. Tab sis mas lub qhov muag ces yeej tsis qi li no na, tuag tib tug sov so. Nyob rau saum txaj ces cov ntshav nchuav los ntau dhau heev lawm. Lub txaj ces ntub ntsuav tsw nyoos ntxiag rau qhov txhia qhov chaw xwb. Ces ub, pob zeb saib zoj ua cas nws tuag lawm tiag tiag lauj, txoj sia tu nrho lawm tiag. Ces nws tsis tau luag li lawm lauj, nyob rau puag pem hav zoov ib leeg xwb. Ces nws yeej xav kiag hais tias khiav kiag mus tsev tam sim no xwb. Tab sis mas ntsia zoj mus rau tus leej niam, ua li cas nyuam qhuav tuag tib tug me sov so xwb. Ces hlub dhau heev lawm lauj, thiaj li xav zoj hais tias tam tseeb txawm li cas los puam chawj li ntag, ev tus leej niam no kom rov qab mus txog tsev tso. Ces pob zeb txawm sawb tsuag tsuag hauv nkawd lub hnab ces txawm pom tus leej niam ib ce khaub ncaws. Ces nws txawm daws kiag txoj hlab siam duav ntawd coj los mus khi kiag tus leej niam. Ces pob zeb txawm ev los mus lauj, ris tus leej niam los mus ntag, tib tug mas hnyav tsis hnyav li no lauj. Taws tib teg tsau liab pliv ntawm tes los mus xwb ntag ib tag hmo dua. Ces ub, thaum uas pob zeb ris tus leej niam ntawd los mus dhau kiag rau tom ntug teb no, nyuam qhuav los tib pliag zoj xwb no lauj, ua cas pob zeb hnov mas zoo nkaus li muaj dab tsi khiav lawv nkawd qab no na. Khiav rhij rhuaj rhij rhuaj ib ncig ntawm nkawd tsis deb tsis ze nram qub qab tuaj ntag. Ces ub, pob zeb xav zoj, no ces ntshe yog tsov los mus nyas nkawd tom lawm ntag lauj. Xav zoj hais tias yuav khiav es tso kiag tus niam pov tseg, los ua cas yuav mus hlub tag npaum li thiab, thiab tsis tas li ntawd twb ris los mus txog nrab ke no lawm. Ces li cas los txiav txim siab kiag li ntag, ris kom mus txog tsev tso. Ciaj los ciaj, ho yog tsov tom lawm los ua ib siab tuag lawv tus leej niam qab li ntag. Ces nws txawm los mus lauj, los mus txog ntua nrab ke xwb, ces pob zeb tus tsau tag nrho tuag kiag dub nciab ncho ncho pa lawm xwb lauj. Tab sis mas thaum ntawd kuj yog zoo hmoov thiab nyob rau hmo no no mas, kab hais tias tej zaum yuav yog xiab 13 14 ntawd qaib qaib hli tag kev no na. Ces pob zeb yeej ev rawv tus leej niam kav qaim hli los mus li ntag. Tab sis mas nws yeej hnov hais tias muaj ib co suab dab tsi mas sib ntxhi chi chi chau chau thiab mus kev khiav nram tej qab kev qaum kev, rhij rhij ruaj rhuaj ib ncig tsis deb kiag ntawm nkawd ntawd no lauj, tab sis mas tsis pom dab tsi li. Ces ib nyuag ncua kev thiab Pob Zeb ev nws tus poj niam los nws hnyav hnyav thiab ces Pob Zeb los qab qeeb los ib hmo twb yuav kaj ntug. Thaj tsam li ntawm 3 moos qaib twb qua thawj tsig lawm. Ho cov neeg nyob rau tom zej tom zos no, tej tug sawv ntxov ces lawv twb sawv los mus rauv taws cub mov lawm. Ua cas tos nco xwb txawm sis hnov Pob Zeb lub suab mas quaj ntsa zaj vus hu niam hu txiv puag tim ntug zos los mus lauj. Thaum ntawd mas cov aub mas tom sib hua hnyev ho ntsia ntsoov mus rau puag tim ntug zos xwb nawb. Ua rau cov neeg nruab zej nruab zog ceeb tag, ces lawv mam li tawm zom zaws taws tsau liab vwj vog tuaj mus saib ces o, ua cas yog Pob Zeb ev rawv Pob Zeb tus poj niam txoj sia twb tu twb tuag lawm. Ces lawv mam li muab tus nyab ntawd txo ces o, hmo no lawv txawm sib zov ib hmos kaj ntug. Sawv ntxov tsees ces lawv mam li muab tus nyab no coj los mus tu zam, mam muab xyab tib tug yiag ntxiag lub plab ces ntxob zim tib plab me nyuam. Lawv txawm muab nws xyab rau pem hauv plag na. Nyob rau tiam ntawd yeej tsis muaj tej hleb los yog tej fwm ntoo zoo zoo uas yuav coj los mus ntim tus tuag ntawd li. Nyob rau tiam ntawd ces yog hais tias muaj ib tug tuag li no lawm, ces tsuas yog hais tias muab tu zam tag nrho, ces muab zoj pav kiag rau saum tus nees xyoob, dai kiag rau pem hauv plag xwb ntag. Yog ib qho uas rhiab siab thiab rhiab qhov muag kawg nkaus na, nyob rau lub neej tiam ntawd. Ces ub, lawv txawm muab tus nyab no coj los mus tha ua dab ua qhua. Nyob li ntawm cov kwv cov tij thiab cov neeg nruab zej nruab zog hauv no mas, lawv hais tias tus nyab no ces lawv yuav muab pam li ob hmos xwb ces coj mus pov tseg lawm. Tab sis mas Pob Zeb ces Pob Zeb quaj quaj thiab nws hlub hlub tshua tshua nws tus poj niam. Ces nws txawm hais rau cov kwv cov tij thiab cov neeg nruab zej nruab zog hais tias tej zaum ntshe kuv yuav tsis kam na, kuv yuav cia, kuv yuav tha kuv tus poj niam no kom txwm li peb hnub peb hmos tso, mam li coj mus pov tseg. Ces cov kwv cov tij ntawd los kuj ua tsis tau li cas thiab, ces lawv kuj hais tias tsis ua cas mas, tej zaum ntshe yog nws hlub hlub thiab nws tshua tshua nws tus poj niam, ces ua li nws hais los tau. Ces lawv txawm muab tus nyab ntawd zoj kiag rau saum tus nees, muab coj mus dai kiag rau pem plawv tag lawm ntag. Ces lawv nyuam qhuav dai kiag tib pliag zoj xwb, thaj tsam li ntawm 30 nas this ntawd xwb, lawv sawv daws tseem quaj thiab nyiav zom zaws no lawm. Ua cas ntshav txawm siv rov qab tsuag lawm ho nrog tawv tau hauv tus niag qab nees tiag. Ces ub, lawv saib zoj pom tus nyab ntawd lub plab nqig lias, pom lub plab nqia nqib zoo ib yam li ib tug neeg tha mab das xwb. Ces lawv mam li saib zoj ua cas tus me nyuam twb tawm los lawm. Tab sis mas tus me nyuam ntawd txoj sia tseem tsis tau tu no na, tseem nti nti thiab ntag. Ces txawm muaj ib tug niam hlob, tus niam hlob ntawd no mas yog tus niam hlob kwv tij sab nraud lawm. Ces nws txawm tsawv nkaus tus me nyuam ntawd coj mus ntxuav tsuag tsuag tag nrho, ces muab kiag ib daim khaub tiab qub qub coj los mus qhwv kiag tus me nyuam. Ces lawv txawm muab tus me nyuam ntawd chaw kiag qhov tsev nqa kiag mus rau tom ib yim kwv tij uas yog Pob Zeb lawv cov kwv tij thiab. Ces lawv txawm los mus pam, los mus zov tus nyab no lauj, sawv daws sib pab ua luag zov ib hmo. Nyob rau hmo thib ib no kuj tsis pom los yog tsis muaj tej yam dab tsi txawv txav thiab no na. Tab sis mas los txog rau hmo thib ob kiag, lawv noj hmo tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum ntawd lawv sawv daws los kuj tseem nyob coob nrog ob tug txiv qeej txiv nruas sib zov hmo. Ces ob tug txiv qeej txiv nruas mas yeej tshuab qeej thiab ntaus nruas tig tig tooj tooj ntawm plawv tag ntag. Lawv twb nyob nyob ib hmo los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum 11 moos rov yav mus rau 12 moos ib tag hmo no. Ces thaum no tus twg los tus sab sab, tus twg los tus nkees nkees tag lawm thiab. Cov poj niam me nyuam ces lawv twb rov qab mus pw tom vaj tom tsev tag, tsuas tshuav ob peb tug hluas thiab ob peb tug txiv neej yawg laus paub tab. Lawv sawv daws tseem zaum sib tham ntsuag qees ntawd thiab, tab sis mas tej tug nkees no ces lawv twb pw da rau ntawm tej lawm thiab. Ces ua cas tos nco xwb aub txawm sis tom tsauj zis puag tim ntug zos los mus lawm ntag. Ces ub, lawv tsis tau luag kiag lawm lauj, nyob rau sab nraum zoov ces cua nrov voog nrov voog txias to rau qhov txhia chaw xwb. Ces lawv txawm mloog mloog ua cas txawm hnov ib tug txiv aub pw nyob rau sab nraum tog tsev sab nraud, ua cas nws txawm nyooj nyooj no na. Ces lawv txawm hnov ib lub suab ntxais quas hniav ntxuj ntxej ntxuj ntxej, zoo nkaus li nws nthe nthe tus aub tom ntug laj kab tuaj no na. Ces ub, hmo no lawv tus twg los tus tsis kam pw, tsis kam tsaug zog li lauj, sawv daws txawm sib zov ib hmo. Nyob rau hmo no ces lawv tsuas hnov li no xwb na, txawm ntsiag to ib hmo lawm. Ces los mus txog kiag rau hmo thib peb no na. Dhau ntawm hmo thib peb no no ces kaj ntug ces lawv yuav muab kwv tawm nra coj mus faus lawm ntag. Tab sis mas nyob rau hmo no ces ub, lawv tej tug siab me, ces lawv twb tsis kam tuaj lawm lauj, lawv twb ntshai tag lawm. Lawv tuaj ces tuaj thaum nruab hnub xwb, yav hmo ntuj tsaus ntuj zuag kiag xwb ces lawv rov qab lawm tsev tag nrho du lug lawm. Los mus txog rau hmo no mas tus nyab no lwj lub phem phem kawg nkaus li lawm na. Ob daim di ncauj ces o o ntxeev lees rau sab saud, ho lub ntsej muag ces doog ntshav daws dub nciab xiav xiab lawm xwb lauj, tes taw ces nrha ris o o o nkoos lam, ho kua ntshav kua lwj ces nrog taws to ntsuj ntsiaj rau hauv qab nees xwb lauj, tsw lwj tsw nyoos ntxiag. Yeej tsis muaj leej twg txav tau mus ti ze pem tus tuag pem li na, vim hais tias tsw nyoos tsw lwj dhau heev lawm. Ces tus twg los tus tiv tsis taus li lauj, nyob deb deb ntsia xwb. Ces hmo no lawv txawm sib zov ib hmo, txog ntua lub sij hawm qub ntag, thaj tsam li ntawm 12 moos ib tag hmo ntawd. Ces nyob rau hmo no mas txawm qaim hli tsawm tsawv thiab no na. Ces lawv los kuj zov tau ob peb hmo no thiab tsaug tsaug zog nkees nkees tag kev. Ces tus twg los tus txawm ncaws nruj nris khooj rau ntawm tej tag lawm lauj. Ho muaj ib txhia ces lawv rov qab mus pw rau tom vaj tom tsev tag lawm thiab. Vim hais tias nyob rau hauv lub tsev hauv ces tsw tsw nyoos tsw tsw lwj ces lawv tiv tsis taus li na. Ces lawv txawm rov qab mus pw tom vaj tom tsev tag lawm. Tshuav ob peb leeg nyob rau hauv sib pab zov hmo nyob rau hauv nrog rau txiv qeej txiv nruas los ub, tam sim no lig lawm thiab tus twg los tus nkees nkees lawm. Ces lawv txawm mus pua tau ib lub lav rau tom lub tsev me no na, rau tom lub tsev mov. Ces pua kiag rau ntawm ntug cub, ces lawv txawm hais zom zaws hais tias na, yog nej leej twg nkees thiab tsaug zog lawm no ces los mus pw thiab los mus so rau tom no, es sawv daws siab ntev nrog peb sawv daws pw ua ke nyob rau hauv no sib pab zov hmo na mog. Ces lawv txawm nkag zom zaws mus pw ib txhia rau tod tag lawm. Ces ub, lub sij hawm lig zuj zus, tshuav kiag ob tug txiv neej thaj tsam li nrab neej ntawd ntag no na. Ces tshuav nkawd ob leeg zov ob tug txiv qeej txiv nruas lawm xwb, tshuab tsis tau tag zaj ces tseem ntau nruas thiab tshuab qeej tas zog ntag. Ces ob tug ntawd ib sim ib khob cawv rau ob tug txiv qeej txiv nruas, ces ob tug txiv qeej txiv nruas ces tias, Ob, tsis tau thiab ntag. Ces ob tug txiv qeej txiv nruas ib khob lawm ces yuav kom nkawd haus ib khob thiab ntag. Ces sib txhaum cawv sib txhaum cawv li ntawd ib tag hmo dua lauj. Ces tus twg los tus qaug cawv tag, ces nyias txawm ib nyias zom zaws rau ntawm tej li ntag. Tej tug nco qab mus pw ces xuas kab mus pw rau tom tej txaj lawm, ho tej tug tsis nco qab ces cia li pw da ntawm tej av tej plawv tag ntawd li ntag. Ces nyob rau hmo no mas aub tom tom tag kev nkaus li thiab no na. Ces lawv txawm pw pw txog ntua ib tag hmo dua, twb 2 moos lawm no na. Ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm hnov los, ua cas tseem hnov ntau ntau nruas tuj toog tuj toog sib khuav tom tsev loj tuaj thiab ne. Ces nws tseem xav hais tias npab, ua cas lig tag npaum li no lawm ua cas ob tug txiv qeej txiv nruas tseem tsis tau so thiab ho. Tab sis mas ua cas ho ntau nruas xwb ho tsis tshuab qeej thiab ne. Ces yawg txawm hnov ntau lub nruas mas nrov toog toog sib khuav sib khuav no na. Tab sis mas ho nrov yau tsawm tsawv xwb ho tsis nrov loj ib yam li thaum uas tib neeg los mus ntaus tiag tiag ntawd no na. Ces ub, yawg mloog zoj ua cas txawv txawv sub ne, ua rau yawg ib ce xob xob tag kev lawm na, yawg rhiab rhiab ib ce lawm. Ces yawg txawm ib nyuag sawv mus xauj seb ua cas lig npaum no lawm nkawd ho tseem tsis tau so thiab. Yeej nyuam qhuav mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj uas ntsia ntsoov mus rau tom plawv tag ntsia zoj ntuj, ua cas tus niag tuag ntawd txawm siv sawv thaum twg los mus nres nrheev ntawm lub niag nruas ntag. Ces nws tuav rawv tus qws nruas ntag no na, ib sij ntaus ib teg, ntaus sib khuav sib khuav li plaub tsib vib nas this ntawd ntaus ib teg, plaub tsib vib nas this rov qab ntaus ib teg. Yawg pom dheev xwb ces tus nyab no tuag ua dab sawv rov qab los lawm tiag tiag lauj. Ces yawg zis tawm plaws tam sim ntawd tab sis ntshai dhau heev lawm ces yeej tsis paub hais tias zis los rau hauv ris li lawm no lauj. Maj mam ua nchai taw ko taw sib khuav ncaj qha los mus txog ntua rau tom no ces txiv kiag rau hauv nruab nrab lawm xwb ntag. Yeej tsis tau luag pw tom ntug li lawm. Ces yawg pw mas yawg lam pw xwb, ob lub qhov muag lam qi xwb tab sis mas ntshai dhau heev lawm ces tsis tuaj ib tug dab ntub li lauj. Ces ob lub pob ntseg ces yeej hnov ntsoov no na. Hnov tus niag tuag ntawd ntaus lub nruas ntawd mas yeej ntaus sib khuav sib khuav li ntawd thaj tsam li ntawm 1 xuab moos tawm nkaus no na. Ces thaum ntawd mas twb 3 moos lawm, ces qaib txawm qua thawj tsig thoob zos plaws. Ces yawg mam li hnov zoo nkaus li tus niag tuag ntawd muab tus niag qws nruas ntawd pov khib khlaum rau hauv av no na. Ces yawg mloog mloog ua cas rov qab hnov tus nees nrov qij qej qij qej rau pem plawv tag dua lawm. Ces yawg ntshai heev lauj, los mus txog rau lub sij hawm thaum kaj ntug, lawv nyuam qhuav sawv zom zaws xwb ces yawg twb hais kiag rau cov tshom cuab thiab cov kwv cov tij coj noj coj ua haus hais tias, Ub, tam sim no tus nyab no tuag sawv ua dab lawm nawb, mas cia li coj mus faus hnub no xwb nawb, yog hais tias tseem cia tshaj qhov no ntxiv thiab, mas peb yeej yuav ntsib teeb meem xwb xwb li ntag nawb. Ces lawv sawv daws mam li sib nthe zom zaws hais tias, Ua li no puas muaj tiag? Yog tsis muaj tiag no txhob lam hais, tsam ces yuav ncha zej ncha zos, luag tej neeg zej zog yuav hais peb tsev neeg tsis zoo. Tab sis mas tus txiv ntxawm ntawd nws yeej hais muaj tseeb muaj tsum li ntag. Nws yeej hais tib tug ntsej muag tuag tag, pob qa kaw ces tawm liab vog, taug ris Hmoob ces tshee mos nyoos lawm xwb lauj. Ces thaum no tus twg ntsia yawg los ua cas yawg yuav mus ntshai tag npaum li thiab. Ces tus txiv ntxawm no txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, Ub, kuv mas yeej pom li no tiag tiag. Yeej pom los mus sawv tib tug zoo li cas tuav rawv tus qws nruas ntaus nruas ntag nawb. Yog hais tias nej tsis ntseeg kuv no, nej sim mus saib seb puas muaj dab tsi txawv txav mas. Ces lawv mam li ncaj qha mus txog ntua rau tom plawv tag tod saib zoj tus qws nruas, ub, ua cas tus qws nruas ces poob nrov qhej rau hauv av tib tug los av li hauv. Ho lawv mam li tig loo mus saib rau pem tus niag tuag, pem tus taw nees pem ntsia zoj, ub, ua cas los av li xwb tiag lauj. Ces lawv ib ce tuag tag lauj, sib ntxhi zom zaws hais tias tam sim no kiag xwb na, tsis ua kev ua cai ntau dab tsi kiag ntag, cia li kwv tawm nra kiag tib pliag zoj ces kwv kiag coj mus faus xwb na, tsis li cas tsis tau li na. Ces ub, lawv sawv daws txawm sib sab laj zom zaws. Ces tos hnub tawm kiag xwb ces lawv txawm kwv kiag tus nyab ntawd tawm plaws rau sab nraum zoov. Ces muab coj los ua kev ua cai tswm tshav me ntsis zoj kiag xwb ces lawv txawm kwv kiag coj mus faus rau puag tim ib lub me nyuam laj roob. Mus kiag ntawm lawv txoj kev uas lawv niaj hnub mus liaj mus teb ntawd, txog ntua rau puag tim ntej zog ces txawm nce kiag rau pem qaum kev mus faus deb thaj tsam li ntawm tsib rau pua mev pem xwb na. Faus ze ze kiag ntawm ntug kev xwb thiab ntag. Ces thaum uas muab tus nyab no coj tuaj faus tag, ces lawv txawm rov qab mus coj nws tus me nyuam rov qab coj los mus tu rau hauv nws txiv tsev uas yog Pob Zeb tsev na. Ces ub, tau ob peb hmo ntawd mas tus nyab no yeej ua dab los txhua txhua hmo li na. Tsaus ntuj kiag tib pliag zoj, cov neeg noj hmo tag nrho, pib nce chaw pw zom zaws xwb. Nyuam qhuav ib nyuag ntsia zog xwb ua cas txawm siv rov qab hnov aub mas tom ntsia ntsoov puag tim ntug zos los mus dua thiab ntag. Ces ub, nws yeej ua dab los mus txhua txhua hmo, yeej los mus ncig thoob plaws zos li no na, ncig lub tsev dhau lub tsev li ntag. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau txhua txhua hmo, yog hais tias Pob Zeb nkawd tus me nyuam tsis quaj no mas, nyob rau pem Pob Zeb lawv lub tsev kuj tsis hnov muaj dab tsi ntau thiab. Tab sis mas yog hais tias muaj tej hmo twg me nyuam tshaib plab es me nyuam quaj ntag ces ub, yeej hnov los mus ncig nraum tej phab ntsa mas kig kig kaug kaug rau ub rau no xwb ntag. Ces tau ib ntus ntawd nws txawm ua dab los mus txhom txhom lawv cov qaib thiab nyiag nyiag khaws khaws lawv cov qe tag kev na. Ces cov neeg nruab zej nruab zog tej qaib tej os los yog tej qe pawv pawv ntau ntau kawg li lawm. Ces thaum no lawv tsis zoo siab lauj, lawv txawm tuaj hais rau Pob Zeb lawv cuab kwv tij hais tias, tam sim no nej cia li muab nej tus nyab no tso plig mus na. Yog hais tias nej tsis tso plig es nej pheej cia nws pheej los phov txhua txhua hmo li no, nyob li ntawm peb cov laus mas tsis ua li cas, tab sis mas peb tej me tub me nyuam, ib tsam lawv muaj txoj kev ceeb kev ntshai poob plig li cas, muaj mob muaj nkeeg li cas ces peb tsuas paub nej xwb nawb. No ces thaum no nyuaj lauj. Ces lawv cov kwv tij txawm sib sab laj zom zaws hais tias Pob Zeb los kuj txom nyem thiab, ces yog li ntawd ces lawv cov kwv tij ntawd thiaj li sib pab muab tus nyab no tso plig. Ces thaum uas muab tus nyab no tso plig tag nrho, dov kauj vab kiag xwb ces nyob kiag rau hmo ntawd ces Pob Zeb tus me nyuam txawm cia li mob nthawv nthav tuag kiag lawm thiab lauj. Ces thaum no lawv tus twg los tus hais tias, tej zaum ntshe yog nws niam hlub hlub thiab nws niam nco nco, es tej zaum ntshe nws niam rov qab los mus coj lawm lauj. Ces lawv txawm muab tus me nyuam no pam tau ib hnub ib hmos, ces lawv txawm muab coj mus faus kiag rau ntawm tus leej niam ib sab ntxa nrog tus leej niam nyob ua ke. Ces txij ntua li thaum ntawd los mus tseem tseg ncua qhov uas tus nyab no pheej ua dab los mus txhom lawv tej qaib thiab khaws lawv tej qe rau ub rau no lawm. Tab sis mas nyob rau ntu kev ze tsawv rau ntawm tus leej niam lub ntxa, mas cov neeg mus nruab liaj nruab teb los thaum twg los ib nyuag lig zog xwb, mas yeej hnov hais kwv txhiaj thiab sawv seev, muaj tej thaum ces hnov ntxias ntxias me nyuam no na. Yog hais tias muaj tej tug mus teb ntxov dhau heev lawm, lub sij hawm thaum lub hnub twb tsis tau tawm, es txoj kev tseem sam lwg taws ntawd los lawv yeej hnov ib zaug thiab no na. Ho yog muaj tej tug los lim dhau heev lawm, lub hnub twb poob qho lawm, los lawv yeej hnov tib yam nkaus. Muaj tej thaum yog tias lawv mus txog ntu kev ntawd thaum twg, lawv twb tsis nco qab xwb txawm sis hu tej lub suab txias zias ntawm tej qab kev qaum kev tuaj. Yeej hnov ua li no los mus tau peb plaub lub hlis nkaus, ces mam li ntsiag zus ntsiag zus ces txawm ntsiag to lawm. Ces thiaj li tsis hnov tej suab hais kwv txhiaj, tej suab hu tib neeg ntawd lawm. Twb nyob nyob tom qab los mus tau li ob lub xyoos peb lub xyoos, ces Pob Zeb mam li rov qab pib pib mus tham hluas nkauj. Ces nws txawm mus tham tau lawm ib tug hluas nkauj nyob koom zej koom zos hauv thiab, tab sis mas tus hluas nkauj ntawd no mas nws yeej muaj hnub nyoog thiab nws yog ib tug hluas nkauj laug lawm, tab sis mas nws kuj zoo zoo nkauj thiab hais lus zoo zoo kawg nkaus. Ces Pob Zeb cia li mus thov yuav tus hluas nkauj ntawd coj los ua nws tus poj niam. Nkawd kuj los mus ua lub neej nyob muaj noj muaj haus, muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev, thiab nkawd yeej txawj sib hlub kawg thiab. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua txhua leej txhua tus sawv daws, nyob li zaj me dab neeg ntawm no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam cov txiv sawv daws, nyob li zaj ntawm no txawm hais tias kuv yuav muab piav tham mus tau zoo li cas los nyaj nej sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv tus uas tham tus uas piav thiab. Es nyob li tej yam uas zoo li no ces yeej yog qub qub puag thaum ub, tsis paub hais tias xyov yog pes tsawg tiam neeg no los mus li lawm. Es kuv tsuas muab coj los mus piav tham tso rau saum huab saum cua saum no ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog laug hnub laug hmo xwb. Es thov nej sawv daws tsis hais tus twg los thov kom nkag siab peb cov uas tham no thiab nawb mog. Es lub sij hawm kawg no no ces kuv tsuas thov foom ib lo lus zoo tag nrho rau kuv tsoom niam cov txiv tsoom nkauj cov muam sawv daws, kom nej sawv daws puav leej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej lub luag hauj lwm uas nej tab tom ua, thiab nrog rau nej lub neej uas muaj txoj kev sov siab hlo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.